Upernaleqaagut imaluunniit taama oqassanerpugut februaarip ullumikkut 22-eraat, tassa ukiorissoruttoraluarpugut, kisianni 0 graamissaannaanni maannakkut kiassuseqarpoq imaluunniit nillissuseqarpoq. Ukiut siulii eqqarsaatigigutsigit Nuummiutoq oqartarput februaarinnguaq tassa 25-at missaani kiasserujussuartarpoq, siallertarluni allaat imaluunniit apu aattorsuulluni kuuttorsuullutik kussernit. Ukioq manna taamatut suli naammattuugaqanngilaq, kisianni tassa 0 graamissaaniit oqaatigaara. Ata ukiut kingulliit februaarimi qanoq ittarsimanersoq misissulaariartigu. Siullermik 1999-imi februaari qiviariartigu. Tassani arfineq-pingajuani kiannerpaajusimavoq. Tassanilu 4,5 graamissaanik kiassimalluni. Qaammatip sinnerani nillertikkiartuaarsimavoq. Tassa oqartarnitsinniit killormaarnerulluni naggataata tungaatigut kiannerusaraluartoq. Uanili taamaannerusoq oqaatigineqarsinnaavoq, tassa 18-ianni kiannerpaajusimavoq. Kisianni aamma aallaqqaataata tungaani naggataata tungaanilu aamma kiassimalluni. 10 grader tikivillugu kiattarsimavoq ullut taakku. Tassalu februaarip taamaannera uagut naleqqiutissagutsigu ingasannerusimavoq kiassillattaarsimanera taamanikkut. Uani 19-ianni kiannerpaajusimavoq. Sinneranili aatsaat naggataata tungaani kiassiartoqqilersimalluni. Tassa 2000-imi taama isikkoqarsimavoq. Aallaqqaatigalugu isiginnaalaariartigu Nuumminngaanniit avannamut isikkivia. Pujorattorsuuvoq, naak maannakkut ingasappallaanngikkaluartoq, kisianni tassa 18 missaani ississinnarluni ullup ingerlanerani 20 sinnerlugu issilerpoq, naak seqinneraluartoq angalaarfigalugu qiianarluinnarluni. Taamaattumik timmissat qaninnialersimapput aasiit, tassalu Nuup avatinnguani naajarpassuit saniatigut mitit, allerit, aammalumi ilaatigut qeerlutuut kiisalu oqaatsut takussaajuartarput. Nattorallit aamma qanillisimapput illoqarfimmut, ilaatigut arfineq-marluusut kisinneqartarsimallutik. Takuateqqaatsippai allerit. Kammalaatigut tulukkat qangaatsiarlu aallakaatinnerpagut. Inuit ilaasa allaat maqaasissalerpaat, tassami ulluinnarni timmissat taakkuupput immaqa takunerpaasartakkagut. Nunarsuatsinni timmissanik allanik taamaattoqanngilaq. Timmissat soorlu quianartuliornissaminnut piareersimasut. Silatuut, tillinniarajuit, atorluaannikkaat, soorlu maannakkut aajikkut sissami nerersuarput, tininnera iluatsillugu. Perlumoorfeqanngillat, suunuku nerisaraat, takulaarsinnaavusi aajuku. Takuuk aajuna neriniartoq, maanngaanniit takusinnaanngikkaluarpagut suut ujarneraat, tassami assigiinngitsunik nerisaqartartut nalunngilarput. Oqaatigilaariartigu siullermik kisianni Nuup eqqaani assilissat aatsaannguaq isiginnaakkusi siulliit, tassa februaarimi 1993-imi taamani issillermat assilisaapput. Unali neriniartoq uterfigeqqeriarutsigu uiloq neriniarsaraa immaqa anginaarsimallugu aserorniarsarigaluarpaa iluatungaani nerisassartaa neriniarlugu, tamannalu pissutigalugu ujaqqat marluk akornannut inissillugu maannakkut aserorniarsaraa. Tulukkat soorlu oqartugut aamma quianartumik pissusilersortarput, uani naajaq, naajamik arlallit takuat allaat sului kiillugit kamassaaripput. Tamassa timmissat Nuup eqqaani ukiuunerani takussaajuartartut upernaleraangat tusarsaasaqaat allerit. Unali tassaavoq miteq, miteq siorakitsoq. Tassa qingalimmi aamma pisartagarput. Angutiviaq kusanassusia. Qaqutigut taamaattunik assilissanik takusarpugut. Tunuani aamma suluisa. Immikkoortut tikkortut marluk. Aanalu Sarfannguaq. Tassa avataata tungaani isiginnaagassat ilagisarpaat aamma oqaatsut. Oqaatsut avannarliut taama taaneqartartut eqqaani mitsimasarput panerserlutik. Takussaagajuttarput. Tassa tamakku ukiuunerani kujavartaraluarlutik kisianni aamma tassa Nuup eqqaani Maniitsullu eqqaani takussaajuartarput. Tulukkat aammalu naajarpassuit amerlasaqaat ukiut tamaasa soorlu amerlatsikkiartortutut oqaatigineqarsinnaasut. Allaallumi ilaatigut peqqinnissamut akornutaasinnaanersut allaat eqqarsaatersortoqartalerluni. Tassa kisianni igitanik assigiinngitsunik maajugisaqaat nerisaqartuupput. Tamannarpiarlu pissutigalugu nerineqartannginnamik amerlatsikkiartorput nujuilliartuaarlutik. Nattoranimi takkuttoqaleraangat teqqaatillaaraat. Unaana tuluaq kisianni aamma tassa nattoruleqarpoq eqqaani. Tulugarpassuit nattoralillu tassa piortaqattaartoq kigaallatsillugu assiliorput. Taakku februarimi 1990-imi assilisaapput. Illup akornanni nattoralissuaq alutornavippoq. Nattoralik soorlu inuusukannersoq papii qaqortippallaarsimanngillat suli. Tulukkalli ersigisaqassanatik nattoralinnik. Serfannguaq. Unnulernerani tulugarpassuit katersuussimapput. Unnuami tamakku sumut ingerlaartarnerput. Sinikkiartorfeqartassappummi aasiit illoqarfiup avataatungaani. Aajuna februar 22-ani assilisatta ilaat tassa qaangoq aattupilussuanngorpoq. Aammakkulu kaattungiaat qaangup ataaniissimagaluartut. Qaangup avataatungaani killeqarfigisimasaa takuneqarsinnaalluartarpoq. Tassa aammakku equutinni pineqartartut killerpiaani ittarput, uani erseqqilluinnarpoq. Taava ulikkaangat manna tamarmi imanngortarpoq. Kisianni kiliortuuttarfia soorunami naaffigineqarsinnaanani. Taamaallaat alliit qorsuit makkulu aserorsinnaanngitsut kaattungiaat tamaani nippusimapput. Tamakku qallunaatut taaneqartarput havlitsinik, tassa aamma qarlortarnerat najoqqutaralugu atserneqarsimallutik, soorlu aamma uagut taakku allernik atsernikuuvugut. Allermik immaqa qarlortarnerat pissutigalugu. Angutivissanaasik qalipaatigilluinnarput. Ukiuunerani qalipaatigiartagartik qalipaatigigamikku. Aajuna angutiviaq sanneriaruni qanoq pinnertigineq takutissavaa. Papia Anguterpasik isoortaqarpoq. Takussavarsi. Allornerani erseqqeqaaq. Tassa ataaseq aallartikkaangat tamarsuarmi tulleriiaarlutik alloraannaaraat. Imminnut qimansapersut. Arnaviat ilisarnartarput Usussamikkut qernertortaqartaramik. Angutivissat qungatsimikkut. Kisianni paatsoorneqarsinnaanngillat soorlu angutiviaq aajuna, angutiviaq qalipaatiginnipilussuugami. Aajuna Miteq angutiviaq. Tamakku qeerlutuukkut eqqarleriit akornanni ilisarnarluinnartuuvoq kisivimmi qaqqorissumik tunoqarami. Arnaviaa aajuna. Uumassuseqarnera takunialaariartigu. Tassa immaqa naassuisa. Iluatungaani naqqini tinikkaluaraangalluunniit masattuartarpoq. Taamaattumik kinnguit allallu uumasut tamaani uumasuupput. Tamannarpiaq pissutigalugu soorlu tulukkat neriniarfigisarpaat. Ukulu isigeriarutsigit. Tassa sissami uumasut katersukkagut ilaat mikisuaraakasiupput makkulu soorlu kinnguit angissusaat qiviarutsigit ilaat tassa akimut ersingajavissut soorlu pulaterissatut ittut allarpassuillu aamma kumaaqqatut isikkullit aammalumi aappilattut soorlu naasut ataatsimoorput. Taamaattumik tassa tinikkaluaraangalluunniit tamakku qeqqussat ataanni taamaattorparpassuarnik nassaassaqarpoq. Tamannalu pissutigalugu tinikkaangat timmissat naajat tulukkallu saarfaarsuillu tassa naammattorsuarnik nerisassaqartarput. Eqqarsartaraluarpoq ilaannikkut tulukkat soorlu ila sunamita nerisarpaat tassa tinikkaangat værsgo nerisassat taamannaannaq amerlassullit. Saarfaarsuit siggui sanaajupput torrallavillugit tamakkununnga mikisuaqqanik uumasunik ujarlernissaminnut nassaarnissaminnullu. Saarfaarsuit tamakku ukioq naallugu Nuup eqqaani takussaasarput kisianni ukioq manna ukiakkut tammaramilli takunatta aatsaat tassa qaammat kingulleq saqqummerput aajunalu aasiit oqaatsoq. Taava aamma makku naasut ataanni tassa ikkussimasut peerniarsaraluit peerneqarsinnaapput soorlu aana uilunnguaq mikisuarakasik. Tassa tamakku naap takusarpagut soorlu mitit aqajaruini angissuseq taanna. Tassami tamakku aqitsuupput taamaattumik nerineqarsinnaanerullutik. Tulukkap ulluminnguaq taamaattoq nerisaa angivallaatsiarsimavoq taamaattumik qaqqorneq ajuleraluaraa isigisinnaavarput. Taamakku tungiaat tasinnguarlu una taseranngorsimasoq ornikkutsigu aamma tassa naqqani uumassuseqartoq takusinnaavarput ingartiinnavillugu. Aamma qullugisatut isikkullit. Takuat tiguniariaraanni tamarmi malunnarunnaartarput tassami tassaapput sioqqat aqqusaarisimasut, taamaammat aqqusaarneqarsimasut uumassuseqartumit aajunalu aqqusaarisimasoq tassa nerisaqarnani taama isikkoqarpoq. Kisianni nerriseraangat misilissorujussuartarluni, taamaattumik tassa aqqutikkui aamma makku nalaani takusinnaavagut. Tassa Nuup eqqannguani qinngutsinni miterparpassuit aammalumi naajat tamaani qatsungasorsuarmi alutornarluinnartut isiginnaarpagut. Tassami ulloq kingulleq assigiinniarfissarput silagissupilussuuvoq upernaarpalaartorsuulluni. Kisianni sivikitsuinnarmik. Aana appa. Tassa immiorfissuup Nuup erngata illuatungaani qanittuarakasimmi tamaani nujuilluinnarluni allortarluni pikiartarpoq. Taava aajuku aatsaat pikiaqqammersut miterparpassuit sammiup ataatsaallu ingerlapput. Maani paatsuusinnaassavasi. Saarfaarsunnguit aamma tassa Nuup ilaani avannarlermi. Ukiormanna tupinnaavissunik qaangoqanngilaq. Tassami kiattaqattaartorsuugami. Tassa februaarimi 90-imi taakku assilisaapput. Taava aajuku februar 28-ani ukioq manna assilisat. Tassa qaangoqaraluaqaaq kisianni maannakkut qaangoq annikillisimasoq aamma malunnarluni. Saarfaarsuit ataatsimoortut immaqa 40 missaanniittut tikiututut aatsaat pissuseqartut takuagut neriniarlutik aallartipput siaruaallutik sissami. Tassami tamakku avannaaninngaanniit kujavartarput ukiuleraangat soorunami sikusartumiissinnaannginnamik. Amerlasoorpassuullutik kujammut ingerlaartarput, ingammik Qaqortup eqqaa Paamiullu eqqaa oqaatigineqartarpoq ukiuunerani najorneqarluartarluni saarfaarsunnit. Tassa kisianni soorlu oqartugut siullermik 2000-imi ukiakkut ukiorluinnaraa takussaajunnaaraluarput, aatsaalli februaarip aallartimalernerani takussaalluaqqilerlutik. Nuummiutoq oqartarput februaarimigooq issangissertuartarpoq. Ingammik siornatigut. Maannakkut februaarip tassa naalivinnerani ima isikkoqarpoq. Aput atorlugu eqqumiitsuliortussat qanoq eqqarsarnerput. Tassa kisianni suli piffissaqalaartussaassuunerput neriussaagut issilerluni. Apummi katersussat iluatsikkumaartut, tassami makkua qularnanngitsumik issilerpat sermiinnavissuanngussapput. Ilaatigut qallerneqarsimapput, kisianni makku qallerneqanngitsut. Tassa ila assut sanaffigiuminaatsussapput. Nuummi februari. Marsi qanormita ikkumaarnerpoq. Immaqa taama aamma marsi qivialaartuugaluarutsigu tassa siunissaq qaninnerpaaq silap tungaatigut qanoq ittarsimanersoq. Tassani februarimi naleqqiulluni issinnerusimanera malunnarluarpoq. Tassami kiatsivittarsimanngilaq, ukuli ulloq unnuallu agguaqatigiissillutik qanoq kiattarneranik imaluunniit issinneranik takutitsisuummata malunnarpoq ulloq qeqqani qularnanngitsumik plussiliittarsimasoq, oqaatigineqarpormi 4,5 missaa tikillugu kiannerpajuamik kiassimasoq ulluunerani. Siullermilli takusassarput una appaliarsuunngilaq soorunami. Tassami timmissat, nitit, serfat, ilami allaat qeqertuut appaliarsuillu illoqarfiup eqqannguani eqqaavinni neriniartut maani takussaasarput. Aajuku aamma eqqaaviup killingani neriniartut. Appaliarsuit tamakku ataatsimoortorsuullutik ingerlaartartuupput. Thulep eqqaani maannakkut million arlalinnik amerlassuseqartut ukiut tamaasa piaqqiortarput. Taassuma saniatigut aamma Spitsbergenimi, Svalbardimi million ataatsip missaani amerlassuseqartut piaqqiortarlutik. Aamma qeqertani Franz Josef Landimi Severnaya Zemljamilu tuutillit arlallit piaqqiortartut oqaatigineqarpoq. Taavalu aamma nunatta eqqaani piaqqiorfiit allat tikkuassagutsigit Upernaviup eqqaani arlalinnik tuusindillit piaqqiortarput. Taassuma saniatigut ikinnerusut Qeqertarsuup ilaani aammalumi kujasinnerusuni suli ikiliartuaarlutik piaqqiortartut naluneqanngillat. Tamakku appaliarsuit ilaqutariit appakkut akornanni naluneqarnerpaatut oqaatigineqartarput, tassa ileqqolersuutaat suli iluamik ilisimaneqanngitsut amerlasoorpassuupput. Soorlu Scoresbysundip eqqaani appaliarsuit amerlasoorpassuit piaqqiortartut aatsaat ukiuni makkunani iluamik paasiniaaffigineqalerput. Timmiakinnerusuni soorlu Thulep eqqaani tamakku pingaaruteqartupilussuupput. Ukiut tamaasa taama amerlatigalutik tikiuttaramik. Kisiannili Tunumi Scoresbysundip eqqaani illoqqortorumiut eqqaanni imannarsuaq suli pingaaruteqanngitsutut oqaatigineqartarput, qularnanngitsuminngooq kingusissukkut aatsaat illoqqortorumiunut nuuttoqarsimanera pissutigalugu taakku atorneqarnerat Avanersuarmi atorneqarnerattut annertusilersimanani. Uani assilisatsinni takusinnaavugut immap iluani qanoq ingerlaartartut alutornarluinnarput. Oqaatigaara appaliarsuit appanut eqqarleriinni allanut naleqqiullutik ilisimaneqarnerat amigarnerusoq. Tamatumunnga patsisaavoq aasaanerani ingammik avataani sikut akornanni ammanersinik najugaqartarnerat taamaalillutik iluamik misissorneqarsinnaanatik. Taakku kingulliit takusagut februarimi 92-imi assilisaapput.